Raki ahormu pen inut army lapen arloso Dokmoka Police arideng pen kachingnang. Lipson Kro pen lamklar kachipipon. Upper Deopani adolong kapangtangvekji pu pen CEM nangkahumri. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Lasi non birta angton pen arju pon-ik sinang. Jakhong niphai 14 arni adap porphai 10 apor malom Diphu nathu pen ihum bike kepechatpik ajok Dokmoka along kraikom saiki atum kiri kakuruk asai dengponlo. Labangso kiri kakuruk asai along bike aphan kahonthe kedokok ajok pasangdunkoksi kakuruk asai dengponlo. Lapen ke labangso bike along pen sabun ahom hom 10 an longponlo. Lapen ke labangso sabun ahom along brown sugar gram 220 sose longponlo. Labangso brown sugar pen kachingnang chek atum Mukesh Kumar lapen ke Jamila Khatun pusi pangthekpon. Lapen ke Mukesh Kumar abang ke inut army klembangphu pusi amethang aphan chepachinilo. Lapen ke labangso bike along ta army pusi chetokponlo. Lapen ke labangso raki ahormu pen kachingnang chek abangphu army along klembangphu kali kalang ta non amat ke klardak pen chini thekthelang. Laso aphuthak police atum chepari dengponsi karju patertok asai dengponbomlang pusi police atum pen pherangke athengno ningjepon. আছিলে আমাৰ এইটো ডিমাপুৰৰ পৰা গুৱাহাটী লৈ যোৱা, তেনেকে আমাৰ গোটেইখন যিমান নেশ্যনেল হাইৱেটোত পৰে থানাত নাকা দিয়া হৈছিলে, নাকা বহোৱা হৈছিলে। তাৰপিছত ৰাতিপুৱা প্ৰায় 10টামান বজাত ডকমকা থানাৰ মুখত যিটো আমাৰ নাকা পাৰ্টি আছে, নাকা পাৰ্টিটোৱে এই বাইকখনত মানে স্পীডত অলপ বেছি আহি আছিলে, সেইকাৰণে ছাছপেক্ট কৰি ৰখোৱা হ'ল। তাৰপিছত আমি যেতিয়া লোকেল উইটনেছ মাতি পেলাই আৰু local independent witness বা হেৰি মাতি পেলাই চেক কৰোঁতে আমি 10টা চাবোন কেচেছ পোৱা হৈছে। তাত যিটো আমি ছাছপেক্ট কৰিছোঁ, suspected brown sugar আছে। আৰু আমি তাত ৱেইট কৰাৰ পিছত আমি 122.22 গ্ৰামমান বস্তু মানে হেৰি হৈছে, ৰিকভাৰী হৈছে। আৰু তাতে বাইকত আছিলে আপোনাৰ মুকেশ কুমাৰ নামৰ এজন আৰু জমিলা খাতুন বুলি এগৰাকী মহিলা। মহিলাৰ বেগৰ পৰা এইখিনি ড্ৰাগছখিনি ৰিকভাৰী হৈছে। বাইকখনত বিশেষকৈ আছে আৰু মুকেশে ইতিমধ্যে আমাক কৈছে যে তেওঁ আৰ্মি হয়। এই সন্দৰ্ভত কি ইনফৰমেশ্যন আছে? এতিয়া আমি সেই ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰি আছোঁ। কওঁতেতো চবেই কিবা কিবি কৈয়ে দিয়ে আৰু বাকী কনফাৰ্ম হ'বলৈ আমি চাই আছোঁ, ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰি আছোঁ। বাকী বৰ্তমান সিমানেই আৰু। শেহতীয়াকৈ বাইদেউ এই ট্ৰেণ্ডটো বাঢ়িছে, গাড়ী হওক বা এম্বুলেন্স হওক বা প্ৰেছৰ গাড়ী লগৰবিলাক ব্যৱহাৰ কৰি। এই ইনফৰমেশ্যন নিশ্চয় আপোনালোকৰ তাত আছে, কি ক'ব এই সন্দৰ্ভত? এইটো মানে সেইটো সিহঁতি এটা যাকে চেকিং এভইড কৰিবলৈ এইখিনি কিছুমান টেকনিক ইউজ কৰা হয়, কিন্তু আমাৰ অলপ ছাছপেক্ট থাকিলে বা হেৰি থাকিলে আমি চেকিং কৰা হয়, যেনেকৈ আজিখন কৰা হৈছে। সেই আৰু যিটোত মানে সাধাৰণতে সিহঁতি চেকিংটো এভইড কৰে বা সেইটো অলপ চিম্পেথিটো পাই পেলাই যিটো এভইড কৰি লৈ যাব পাৰে, তেনেকুৱা টেকনিক বহুতো ইউজ কৰে সিহঁতে। পৰৱৰ্তী সময়ত মানে এই ধৰণৰ গাড়ীও আমাৰ ৰখা হয়েই, আমাৰ এম্বুলেন্সতো ৰখা হয় আৰু আপোনাৰ বাইক, যি ধৰণৰ বাইক নহওক, হেৰি হওক, ৰখা হৈছে। তাতে আৰু কিবা বস্তু পাইছে নেকি ব্ৰাউন চুগাৰৰ ওপৰত? নাই, ব্ৰাউন চুগাৰে পাইছোঁ বৰ্তমান। তেওঁ বস্তু, এইটো ঘড়ী, কিবা কিবি, ড্ৰাইভিং লাইচেঞ্চ, এইখিনি আৰু। কিমানমান? আপোনাৰ 70-80 লেক্সমান হ'ব গোটেই বস্তুখিনিৰ ওপৰত। আৰু এইটোতো ভেলুটো মাৰ্কেট হিচাপে যিমান ডিমাপুৰৰ পৰা দূৰ হৈ গৈ থাকে, সিমানে ভেলুটো বাঢ়িও গৈ থাকে এইটো। ডিমাপুৰৰ পৰা আহি আছে? ডিমাপুৰৰ পৰা তেওঁ লৈছে বুলি কৈছে। মেম, কিবা কেছ মানি কিবা পাইছিলে নেকি? কেছ মানি এতিয়া বৰ্তমান পোৱা নাই, চাই আছোঁ, যদি হেৰি হয় তেতিয়া আমি ৰিকভাৰী কৰিম। ঠিক আছে, thank you. Kedamtang Jakhong niphai 13 arni Diphu ASDC asai hem along four lane section 2 lapen ke section 4 alam ke aphuthak SK Mondol atum kecho panglim-et pusi pherangke amei along pangdakpon. Ke labangso krongphli atovar kevan pen abangke nelitum, nanglitum aphan Mondol SK lapen ke Joint Secretary chokche pusi nanglitum aphan nangkejong kangtung. Nelitum sodak pen nanglitum aphan pinremlo. Jasemet pet neli kejong damji abangke section 7 lapen ke section 2, section 2 alamsi neli kejong damji. Alamthe aputhak abangke lapu henlo, Nahorjan. Kechengsi abang Nahorjan along abangke 175 beneficiaries do, laso angbong pen 127 abangke fake beneficiaries dokok. Nahorjan. Hala hadak ke Nahorjan ke ladak ke ingnar adon ri. Laso aphuthak Jakhong niphai 14 arni puthot pherangke amei ingni thusi Lipson Kro lamklar kachipi ponthu. Lipson Kro pen kaningje pon ateng ke documents alo lang pamemedet ajok kalili atum aphan arbok pon tavarelo. Lasi laso aphuthak majok abangphu abangphi atum seta ning che-oi-edetji aphan Lipson Kro pen chiningri ponthu. Thanam atum abangke patumi neli krongphli alamthe aphuthak press meet kedo along penang keledamde ahormu neli dokok ajoine si rat aphan lamklar si pinangkoklo. Alamthe aphuthak abangke patumi het neli kejongdam, laso abangke neli penang an ahormu keledamde dokok. Laso abangke jasemet pet section 7 lapen ke section 2 four lane alamthe aphuthak abangke jasemet pet Mondol lapen SK lapen ke kedamtang revenue EM aphan neli personally pu kaitek laso ahormu dokok abangke neli ta methang mangta arjuno dak asonsi neli theklonglo lapen abangke neli kam kipudamji pu abangke lapu henlo jo, alanglitum aphan, neli alanglitum aphan kaningje dam kipudam abangke neli further study kalidet documents neli jirpo menmen nangpilok amatsi neli ta patumi pherangke atum aphan than nangkoklo. Amatsi neli ta kedamtang an tame lapusi matha pamemedet apotsi neli ta tumi abangke hem pen ta pini apresa keso ke-un-e dokok amatsi neli ta menmen ining kipung ining kithi amatsi lapuson alamthe ningjedet amatsi lasi non abangke labangso channel nangkelangdun tum an akorte atum aphan ta, nanglitum aphan abang ta nangchiningrilo, nanglitum thang akeheno ta matha nangne lapen ke Mondol SK nanglitum aphan abang sitame nanglitum abang ta thangta neli akeheno pu nangmatha dam moe sitame nanglitum aphan abangke lamklar nangchipi abangke neli lapu henlo, nanglitum aphan neli documents further study kalidet ajoine si nanglitum aphan lamklar nangchipi nangkoklo. Lasi neli documents chelang chupame nangkok pu abangsi neli jongdamlo, jasemet pet Mondol lapen SK lapen ke Joint Secretary aphan neli kala aphan patumi kipudam alamthe abangke ledamde asonsi neli methang jongjong pen neli than pachinilo. Neliphan nangkether nangkehap ave, jasemet pet neli documents lang maka kedet, laso ajoine pen abangsi neli abangke ako documents lang maka kedet pu pen abangsi ako neli abangke lamklar pinangkoklo, jasemet pet Mondol lapen SK aphan lapen ke Joint Secretary aphan neli karbok alamthe aphuthak. Lasi neli kadokave rat det labangso channel nangkelang nangma aphan ta nanglitum jasemet pet akeheno abang matha nangne lapen Mondol SK atum aphan akeheno abang matha nangne lapen ke labangso akrongphli kepatang paprapji aphan abangsi neli ahin pen ta nanglitum aphan ta Mondol lapen SK lapen Joint Secretary aphan ta choningri parpiklo lapen ke ilitum kedamtang an ta kadokave a-Karbi Anglong arat ta itum tovarpi kacheleng long pameji aphan abangsi cherap chetudunji aphan abangsi nanglitum aphan ta choningri parpiklo. Lahenlo. Lakha 24 Deopani constituency kaparlo Upper Deopani Boha Kangtui arai Arnam Langpi aroi along rat atum kedam kevang kejoi keji aphan pura kedamtang ningkan pho aphrang pen kekimpon RCC adolong nonpu anta patangtedet ajok sonsuri akesung rat atum chetongpon nanglo. Upper Deopani arat aphong aphong social media anparta birta mate news along birta tokdundun ajok lahai abirta theklongsi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang adim along an humri damsi non kevangji 2023 Jangmi achiklo patangponvekpo pusi lamchak chipiponthu. Laso ahut Borjan MAC Surjya Rongphar, local MAC Sorbon Telanga lapen ke rong arat atum chetongdun. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Pini abirta pansing ton paniklo, dome thakme, kardom.